Informasi lainnya, Saudara, pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah membangun kawasan tambak udang di 72 kolam tambak seluas 40 hektar. Upaya ini diharapkan mampu menggenjot perekonomian daerah pesisir. Gagasan Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran membangun kawasan tambak udang Paname Stream Estate adalah ide brilian untuk membangkitkan perekonomian khususnya di daerah pesisir. Sabtu 9 Maret 2024, Wakil Gubernur Kalimantan Tengah Edi Pratowo melakukan tebar perdana benih benur udang Paname di kawasan tambak udang Paname Seraja, Kabupaten Sukamara, Provinsi Kalimantan Tengah. Hamparan kawasan seluas 40,17 hektar dengan 72 kolam tambak itu diyakini mampu menjadi daya ungkit perekonomian daerah pesisir dan mensejahterakan masyarakat setempat khususnya. Ya, jadi kegiatan ini adalah dalam rangka untuk kita melaksanakan tebar perdana ya benur atau bibit udang Paname sebanyak 2 juta di lokasi yang sudah kita kembangkan, dan ini lokasi ini menjadi kegiatan di bawah pembinaannya nanti Dinas Kelautan dan Perikanan Provinsi Kalimantan Tengah. Nanti akan ada Badan Layanan Umum Daerah yang mengelola ini. Sekali lagi, ini sekaligus memberikan motivasi kepada masyarakat di sekitar ini khususnya dan Kalimantan Tengah bahwa ternyata potensi di daerah ini yang katanya konon ya gitu cocok untuk budidaya udang Paname sekarang kita kembangkan dalam skala besar. Total penebaran pada satu siklus sebanyak 11.520.000 ekor dengan proyeksi produksi satu siklus atau 105 hari adalah sebanyak 365 ton. Atau setara dengan 29,4 miliar dengan break even point 2 tahun 7 bulan. Masyarakat berpengharapan Stream Estate memiliki daya dorong pertumbuhan sosial ekonomi pasca pandemi COVID-19. Terima kasih, sangat terbantu sekali atas adanya Stream Estate ini. Membuka lowongan pekerjaan baru kepada masyarakat Desa Sungai Raja. Alhamdulillah kami sangat bersyukur dengan adanya tambak semester ini bisa menampung warga kami untuk bekerja di semester tambak Paname untuk menambah penghasilan ekonomi. Dari Sukamara, Dede dan Dodi, MMC Kalimantan Tengah, melaporkan. Tabe.